Mata upo se fulutasi o le ami o le anga le au faipule o Israelu ma lo lantou malaia. Ua siitia fo'i a'u i lunga e le anganga, ua ia ave ia ante a'u i le faitoto'a o le falu Jehova i sasae, e whaafesanga i maleitu i sasae. Whaauta fo'i, o tangata e toa 20 ma le toa 5 i le pui o le faitoto'a. Ua au iloa fo'i o ia ante i lantou o ia ase na ia le atali o Asura, ma pela tia le atali o Penaia, o ali'i o le nuu. Ona whetalai maile o ia ate a'u. Le atali ia o le tangata. O tangata ia e tautoonga fiti mea leanga, ma lantou pule i pulenga leanga i le ai nei. O e whape atu, e le lata mai. I nā whaifale ia, o le ulo le nei ai, a o le tufaanga i tātou. O le mea lea, ia e vavalo atu ai ate i lātou. Le atali ia o le tangata, ia e vavalo atu ia. Ona o mai ai leo le angango Jehova ia te au. Wa ia whetalai mai fo'i ia te au. Whai atu ia. O lo whapea mai Jehova. Ua whapea ona whai mai o tau. Le a ingo Israelu e. A wa ua au iloa mea umalava e tutupu yo o tau manatu. Wa o tau whaato o tele ino o tau tangata. Fasiotia i le nei a ai. Wau tau whaatutumu ina o nāla i e ua whasiotia. O le mea leo lo whapea mai ai le ali o Jehova. O au tau tangata ua whasiotia. Wau tau tu inai o tu whaanga i lato. A o le nei a ai o le ulo lea. Ai au te ave ese inai o tau. Wau tau whewhewhe i le pelu. O te whaao atu lava le pelu ia te o tau. O lo ofetalai mai ai le ali o Jehova. O te ave ese inai o tau, ma o tu ina antu o tau i lima o tangata ese. O te whaao ina fo isala ia te o tau. E o ti o tau i le pelu, o te whaasala ina o tau i le tua oio Israelu. O na o tau i loa ai lea, o aula vau Jehova. E le whaile nei a ai, ma ulo ia te o tau. E le whaifoi o tau ma tu whaanga o iai. O te whaasalaina o tau i le tua oio Israelu. E iloa i fo i o tau, o aulavo Jehova. A wawo o tau le sāva vali e utu la fono. E le iwhaia fo i a ufa masinonga. A wawo tau whai e tusa matuo nu ese e vanga ia o tau. Ua o tipela tia le atali o Penaia o loo vavalo atu. Ona o whaapa ufa o ai lea. Ma oua langa atu ua leo tele, ua whape atu. Awe, lea li ie Jehovai. E te whaumatia ea, e o totoe ia Israelu. Ona o mai leo lea fionga Jehova ia te au ua whape mai. Lea tali ie o le tangata, o uso lava, o tangata o lo ainga, a toa male ainga umo Israelu. O i lato umalava, o i lato wia, ua whai atu i ai e ono nofo Jerusalema. I nao ese atu wia o tau, ia mamao i a Jehova. Ua tu ina mai ia i mātou le nuu nei, e whai mō mātou. O le mele ia e whai atu ai. O lo whapea mai le li o Jehova. E ui ina ua au ave mamao ina i latou inu ese. E ui ina ua au whaata ape ina i lātou inu ese. E whai au ma malu i ate i lātou ina i tausanga. Inu u lātou te o i ai. O le mele ia e whai atu ai. O lo whapea mai le li o Jehova. O te whaapotopoto ina mai o tau na inu ese. Ma o whai mai i ate o tau a inu ese ua whaata ape ina ai o tau. Ma o avatu ia te o tau le lau ele o Israelu. Lātou te o mai ai. Ma lātou ave ese ina mea leanga uma o iai. A toa ma mea uma e inosia. O te foa i atu fo i ate i lātou le loto e tasi. Ma o foa i atu le loto fau to tonu i ate o tau. O te ave ese ina le loto fatu ai to tonu i o lātou tino.
ma o foa i antu le loto a ano ia te i latou. Ina ia latou sa vavali ia utu la fonu, ma tausi ia ufa amasinonga, ma latou faia, e fai fo i latou mo unu, e fai fo i au mo latou watua. Au i latou o e mulimuli atu, o latou loto i loto a latou mea leanga ma latou mea i inosia. O te tau i atua latou wa mio i lunga i o latou ulu, o loo fetalai mai ai lea li o Yehova. Ona si itiale i lunga i ke urupi o latou apa au, ma mea ta avavale i o latou tafatafa. Ua i o latou lunga a ele pupulo le atu o Israelu. Ona rua ele o le pupulo Yehova na i totonu o le aai. Ua tu i lunga o le maunga, o loo i le tu i sasae o le aai. Ona si itiale o au ele anganga, ua avea fo ia o ele anganga o le atua i le faalinga i kaletia i ante i lantou o le tafeanga. Ona alua ele na i ante au le faalinga na o wiloa. Ona o talatu ai lea i ante i lantou o i le tafeanga, o mea umana faalia mai a Yehova i ate au.